Torino che pasa. Non forziamo! Non forziamo! Dai, Giulia! Quarto gol della Fiorentina, segna con il numero 11 Salvatori Rinaldi. Il Caravaggio Calcio Femminile di Torino ha segnato col numero 42 il capitano Giulia Dalè.